Rede Feto Timor-Leste husu ba governu dasia presiza tau feto ho númeru sufisiente iha lista membru governu, nune'e labele halo diskriminasaun. Kestaun ne'e hato'o husi eis-prezidente Rede Feto, Judite Dias Ximenes, ba STL, iha nia knaar fatin Caicoli, Tersa ne'e hateten, apoiu ideia husi Prezidente Repúblika José Ramos Horta katak presiza tau feto sufisiente iha lista membru governu. Judite dehan oras ne'e daudaun feto barak iha potensialidade hodi kaer ukun no halo mós servisu Estadu nian, tanba ne'e presiza iha balansu iha lista membru governu. Iha sorin seluk, diretora Rede Feto, Aida Exposto, husu governu foun atu haree mós ba asuntu feto, nune'e mós promove nafatin igualdade iha Timor-Leste. Hanoin katak buat barak maka governu antes halo ona, planeia ona, no espera maka governu ida agora mai ne'e bele kontinua, no mós se karik buat barak ne'ebé mak seidauk kria, seidauk estabelese, bele estabelese, maibé buat ne'ebé iha tiha ona karik, presiza hadi'a no haforsa liután. Liuliu haree ba asuntu feto ninian, iha setores hotu. Nune'e mós Vise-Reitora Asuntu Estudantil UNTL, Lísia Tomás Correia, husu ba governu foun atu promove nafatin feto iha governasaun, no mós iha atividade hotu. Tempu ona atu promove feto iha governasaun nonu governu ida-ne'e, i ha'u espera katak polítika ne'ebé mak daudaun ne'e hala'o fó ba promosaun jéneru iha ita-nia rai nasaun Timor-Leste, fó mós prioridade ba feto, maibé ba feto ne'ebé mak, entre aspas, katak feto ne'ebé mak husi ita-nia haree iha kualidade ne'ebé mak iha área espesialidade rasik atu bele kontribui ba dezenvolvimentu nasaun doben Timor-Leste. Tanba ne'e mak ha'u fó nafatin ha'u-nia mensajen hanesan akadémika, be husi parte governu, nia presiza fó mós atensaun ba partisipasaun feto iha membru governu dasia. Akademista ne'e mós fó mensajen governu foun katak presiza tau atensaun ba partisipasaun feto, liuliu iha membru governu dasia. Antes ne'e, Prezidente Repúblika José Ramos Horta husu ba partidu CNRT no PD ne'ebé mak ukun atu labele halo diskriminasaun ba feto, maibé tenke tau feto sufisiente iha lista membru governu nune'e iha balansu. Xefe Estadu mós husu ba públiku tenke ekilíbriu ho jéneru iha governasaun nia laran, labele tau númeru mane mak barak liu feto uitoan, maibé presiza iha balansu, tanba ohin loron feto barak mak iha kapasidade no matenek. Emerenciana Pinto, STL News. Keta haluha like, comment, subscribe, i no mós bele fahe tutan.